Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ke ndaba kaLebogang Maboe oyi-midfielder phoqela kule Kaizer Chiefs. Indaba zethu Lebogang Maboe umfana omdala ke usikhabela isicelo okanye isimemo sokubana abheke phaa kwi-Talk World Cup, njengoba niyazi okubana ke bebenikezwe igunya lokubana bazothoreshiswa babhekiswe phaa ku-World Cup. Bubukela phaa umdlalo wokuqala phaa ku-World Cup, uLebogang Maboe nabanye abadlali aba bathi bajikiswa phaa kubafana ukhumbula into yokubana ke abadlali abayi-6 abajikiswayo phaa uHugo Broos mayesenza isquad sakhe azobheka naso phaa ku-World Cup. Abo badlali ke abo baye banikezwe inywebo okubana bazothathwa babhekiswe phaa ku-World Cup bobukeliswa ke i-World Cup. Kuthiwe xa kufikelela ke into yokubana ke ngokulungiselela amalungiselelo wabo abadlali into yokubana bazawunduluka, wathi uLebogang Maboe yena akazukwazi, akasamkele eso sicelo, ucela ukuresta yena aphumle alungise into yokubana iKaizer Chiefs izawuvula isizini. Okwangoku akazibone ebheka yena phaa ku-World Cup, usafuna uresta aphumle alinde into yokubana kuzavulwa isizini entsha neqela lakhe eliyi-Kaizer Chiefs. Ndicinga uba ke phaa uLebogang Maboe uzavela ahambe neKaizer Chiefs babheke phaa kwi-pre-season. Umfana omdala akasayingeni ke yokuhamba phaa ubukela phaa i-World Cup. Ndifuna ke baphulaphuli ke le nto kaLebogang Maboe siyenze ngolu hlobo. Abantu abaninzi bangambona ngathi uLebogang Maboe mhlawumbi uyakhalala, abantu abaninzi bangambona ngathi uLebogang Maboe udelelile, kanti le nto kanje baphulaphuli unyanisile uLebogang Maboe kwelinye icala akayangodlala phaa, bayathorishiswa into yokubana bawobukelisa i-World Cup. Umfana omdala ubhizi ngapha, iqela lakhe mele ngoku yena ahlangane neqela lakhe balungisele isizini ezayo, aphumle uba kuyaphunyula ephumlela isizini ezayo, ngoba leyo uba athorisha abheke phesheya ayizumenzela nto, ngoba akasabizwanga kubafana wadliwa lizembe, abantu bejongile bahlazeka phambi kweSouth Africa ibona bagqibe emveni koko babe bagoduka. Loo nto leyo ayithetha ukuthi ke ngoku makasuke athorishe abheke phesheya. Umfana omdala ngoku unyanisile, lixesha loba aphumle alungiselele isizini ezayo, andimgxeki mna tu. Yesibini indawo ke baphulaphuli, wena ubuNguLebogang Maboe buza kwenza kanjani? Nantsi icoach yesizwe inibizile ihambe yonehlaza phakathi kweenginginya zabantu, nibonakala nehlazeka phaa, kuphinde kuthiwe ni-offerishe into yokubana niyodla i-breakfast. Emveni koko kuthiwa nabona senilahlekile kwalapho, zange nitye kwaloo breakfast. Emveni koko kuthiwa kusobona into yokubana i-social media iyahlokoma, i-social media le nto iyithathele phezulu yokushiywa kwabadlali, kuzawuvela into eseyisithi bazawuthathwa bathorishiswe babhekiswe phesheya ngongathi bayasizelwa, kuvelwana nabo. Andimgxeki phaa uLebogang Maboe ngedecision ayithathile umfana omdala ukubana lixesha loba aphumle alungiselela ukuvulwa kwesizini. Urayithi kakhulu umfana omdala phaa aziphumlele, ngoba vele abayangodlala phaa bayathorisha. Ndifuna ke ndive ngani ke baphulaphula into yokubana nina nimcingela njani uLebogang Maboe malunga nesigqibo athe wasithatha. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.